super excited for tonight. Da se peti, ker to gre res, live! Cenjamo malo v živčni postajati, ampak moramo se ogreti pa bo. Ona ve, da smo se. No, po. Niti malo si nisem mislil, kaj se bo zgodilo. Noro. Ne morava verjeti. Bolj sva res vesela, da je Slovenija tako dobro sprejela to, kar mi dva počneva. Noro, res proti pričakovanju, no jaz nisem niti malo si nisem mislil, kaj se bo zgodilo.